Neng kebono bekabai hamjak thangka. Neng bono manani belakeno musungkha. Neng bono simino thuya sakni logi song snamna musungkha. Phiaba neng je borokno nini sakni slaibo hamjago. A borok khenono hamjakma sikirei. Haibano neng bekhata baidi tamni hinba o sungsaro je imang rokno nugo joto imang rok mukthang ngya. Aboni bagino neng simiya o sungsaro gobangko borokno tongo keboni hamjakmao gelegai one side lab khlai tongo. One side lab omno hino neng je borokno kuboi bekhabai hamjago phia bini bekhao nono hamjaknani feelings gerei bonono hamjagya hinei neng saimantati phanosi neng bono mangno bekhari wei tongo neng bini bagai nini sakno tektor wei tongo je borokno muito khlainani samungse nangjagya nengke bono hopung sapong wan sogai mang tongo bonono care sikhlaya phia nengke bono asiki care khlayo nini bekha tongai manya bono call khlainani SMS khlainani request ma khlayo phia bo khenono jorano riwei manya bo online tongai bo nini SMS no reply reya aw omno hino one side lab jefru nini hamjama borok nini bekhano bujiya afrono nini bekhabo bai thango tamni hinba je borokno neng bebakni slai kotor khlai wan sugo phia bini thani nono wan suknani bo samungse nangjagya bahaike bekhani tektono methebai mannai phiaba neng okongno sawai daman one side lab haikeba neng saijung simi hamjakmani tangai asuk nini bekhano tekto khlai kubai kok ungkha omohai neng nini belono bujiwi manya neng nini sakno chikon khlai wan sugo bonono hamjagya nini bagai feelings gerei hinei saimantati phanosi neng bini hamjakmao mokol lugya haike gelegai tongo tamokhe neng okongno kahamke cherei naidi je borokno neng nini khani borok snamnani muchongo phia bo khe nengbai hakjal ungnani chaitogo tamni hinba bonini logi song enggai manya phia je borok nini logi song ungnai neng bini uklogo hamjakmani bikha sanai rektharui tongnani si nangla je borok nengbai hakjal ungnani chaitogo phia neng khe bono simino manani muchongo omongkha neng saksak butwa enggai tongmani siklayo jor khlai ke bono hamjaknani tanaidi tamni hinba jor khlai hamjak mungmanmani abo kubai hamjakma enggai manya phia je borok nini ungnani simusungjakya nono hamjaknani sinaya neng bini uklogo gelegai tamni saksakno butwa snamui tongba neng saimantatei tamni bini hamjak mungo gelegai tongnaiba phiaba neng saimantatei phanosi bono hamjakma phunugai tongo bini hamjakma mannani chaitogoi no tongkho hake ang kaisa kok sanai enggai mano neng ani kokno khnaoi kebengo ni wan suknai phiaba ang je kok sao abo nono motivate khlainani bagai neng bono jesek thardi important khlaidi neng bono jesek bono hamjakma phunukdi phiaba bono no haja hamjagya okok neng jesek dakti bujui mano hake neng bono dakti no pogoi thangdi oro chaya biniya chaya engkha nini tamni hinba neng hamjaya borokno jor khlai hamjak renani nai tongo phiaba neng omo hai jagaono gelegai tongo aro neng saijungno basawi tongo nini logyo tai kebo kerei phia neng kebo no chaya hini bo manglak tai je borokno no haja hamjagya bono no hamjagya engmani bo bini chaya kerei hinba neng tekto manmani engkha omoni bagai si engo tamni hunke neng sakno kotor khlai wan sukna rengya neng nini beluno chikon khlai toniwo tei neng bono saiman rena sinai tongkho nini hamjakma besek kotor pheba neng omo haino mathakdi tumungno neng kaham hunke salja bonono kamajakma haima tongano haibano si neng bujina naya bono neng one side lab khlai phano tongo hunke neng bono hamjak phano tongthun tamokhe bonono naisler jaknai te akai jaknai tabukno nini wan sukmani rokno slaidi je borokno no hamjakya neng bini bagai mukti magna ta khibidi tamni hunke nono kisapono hamjakna naya borokni bagai si neng asa khlai manu hunke nono hamjaknai borokni bagai khe neng tamo khlai mannai je thangnai borok neng bono thangnani redi tai kaisa kok muito nardi kini hamjak laima gerei hunke nukhung kaisa unglai manya abni bagai neng bonini langmao omahai borokno no naisingi tongdi te khani logi song snamdi je borokno no hamjago te neng bai tongnani koshu the Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang Debbarma hake bayap song norok tinini
o motivation kok thai rok no norok khnawi bahai jaka norok abo comment khlai sari te ang kha khlaio norok tinini simi yapri katal ke senai amo hai hamjakma rok kelegai sakno tekto khlai tongmani yakni hine hage norok tinno video no sajak khai like te share bo khlair ti tai je katal phaine ani channel no subscribe khlaina di ang norok ni bagai biskango tebo motivation tai story video rok no tubunai nor jotono kaham krang no tongdi hambai